Are you ready? Winner! Ito na. Ito na. Ayan na yan. Game. May covenant ka na, winner. Ay, yung watch mo ba yung pinatay? Ay! Magpapatalo ka ba kay Botoy, winner? Winner, Botoy? Babo na yan. Taas pala. Winner! 1, 2, 3! Woo! Grace! Si Grace! Si Grace! Grace! Patay kang bata ka! Babaw na yan. 2, 3! Yeah, talon! Talon lang, basta talon, una pa ah. Si Grace, huwag mo isagad, baka madulas ka. Basta talon lang na ganun. Talon lang, Ate Grace! Si Grace, huwag mo ipatol pa mo, baka madulas ka pag talon mo. Basta dyan pa lang, tumalong ka na. Ayan, talon. Talon na. Talon na, sige! Tanggapin mo na, Grace. Huwag ka mag-isip. Sige na. Sige na, gawin mo. Si Grace, bahala ka pag nadulas ka pa. Sige na. Bilis! Ate Glad! Ate Glad! Hindi, doon, pag ganun, Tiglad. Lakisan mo lang yung hakbang mo. Tiglad, game! Huwag dyan, pag ganun, no, dito. Tiglad, Bili, mamimiss mo yan, bahala ka. Di, tama. Ate Glad! 1, 2! Kuya Aris! Kuya Aris! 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 Ayan na, Kuya Paul. Walang live sa kulit mo. Pause mo muna. Tatay.